Ilmend n wass agraɣlan n warrac imecṭaḥ i isuman amenzu di yulyu, taddart n Tizi Umalu n tɣiwant n At Bu Yusef di Micli, zzin-d lwelha ɣer yigerdan, i wakken ad ten-sferḥen, ldin-asen annar n turart ideg ara sɛeddayen lewqat-nsen n berra uɣerbaz, am akken i ldin timkarḍit n taddart ara yilin i lmendad n wid i iḥemmlen taɣuri d yidlisen, wi yettnadin ɣef tussna, d waṭas n leqdicat nniḍen i d-yellan seddaw leɛnaya n tseqqamut akked tdukliwin n taddart. Adrar s adrar, slan wa yessawal s gma-s seg wa ɣer wa. Yewweḍ-d lexbar yelhan, yezzi-yasen tamezrara yakk i tmura. Ad d-nini ass-agi-ni d asfugel n tmeɣra igerdan. Igerdan-agi sɛan izerfan. Ass amenzu n yunyu d winna i d ass agraɣlan igerdan, اليوم العالمي للطفولة. Donc c'est deg wannect-agi, ilmend deg wannect-agi i d-nhegga leqdic-agi-ni. Ṣṣbeḥ-agi d leqdic s inebgawen n lḥerma yellan gar-aneɣ. Tameddit ad yili ama d leqdic adelsan i warrac d wayen i sen-necraḥen, i s-kksen lxiq. Nitu nettmenni kan ad asen-d-iɛǧeb, ncallah, tameddit-agi, ncallah. Agdud yellan yefreḥ, yeddukel-d afus deg ufus, yedda-d yid-neɣ. Yaha wa widak ad d-nawi ṣṣut-nwen ɣur-neɣ. Wa s tcelḥit, wa s temẓabit, wa s tcawit, i wakken ad tekker tmaziɣt-nneɣ. As-nini tazwara i le comité de village, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa imi txemmem ad organizim i usfugel n wass agraɣlan n warrac, akken ad sfuglen i warrac-nsen. As-nini yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, ad d-iniɣ yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa daɣen i les bienfaiteurs n taddart neɣ les bienfaiteurs n la région d-yefkan afus n tallelt i wakken ad yili le manège-agi, ama d la bibliothèque du village, s yisem-iw, s yisem useqqamu aɣerfan n ugezdu n Tizi Uzzu. As-nini mebruk fell-awen. Ayen i mu nezmer nekkni, aql-aɣ dagi, tiwwura n useqqamu ldint, ayen i teḥlaǧem, ayen i teḥwaǧem i unnerni, usnerni n taddart-nwen, aql-aɣ da, tiwwura-nneɣ jamais ɣelqent, on est là pour vous aider. Ayen i mu nezmer aql-aɣ dagi, ama d tidukliwin n taddart, d tadukla n waddal, neɣ d tadukla n yidles, neɣ d tadukla n twennaḍt, lɛeslama-nsen, akken i ten-nɛawen iḍelli, ad ten-nɛawen ass-a, ad ten-nɛawen azekka, xaṭer s yis-sen i nella, s yis-sen ad nili. As-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa i tnubga-agi i ɣ-d-tefkam akka. Vraiment nefreḥ aṭas, aṭas. As-nini même aselway useqqamu aɣerfan n ugezdu n Tizi Uzzu i d-iceggeɛ pour le représenter, ad wen-iqqar yeɛṭikum ṣṣeḥḥa i wayen ad txedmem. Ncallah ad d-tessekter Rebbi timital n yergazen ay refden ssenǧaq n tmurt-nneɣ, ay refden le développement n tudrin, axaṭer bla le comité, bla les autorités, ulac acu yezmer ad yili. S yis-wen, s yis-neɣ ad nebnu tamurt. Ncallah ad d-nuɣal deg wussan yufraren axir n waya, ad ɣ-d-ismel Rebbi teswiɛt n lxir, ncallah. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Même kenwi BRTV daɣen, ad wen-nerr tajmilt, yal abrid tettarra-yawen tajmilt, tettrafaqem akk leqdic i yellan di tudrin n tmurt n Leqbayel, ad wen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ncallah ad tilim ula d kenwi yis-neɣ, ncallah. Azul, mselxir merra fell-awen, nṣuf yes-wen taddart n Tizi Umalu. Ilmend n tmeɣra n uqcic amecṭuḥ, ad as-nini warrac imeẓyanen, lɛid-nwen tamerbuḥt. Ncallah, la journée-agi, tin isferḥen i merra. Ma akka tettwalim ass-agi inauguré le manège-agi. Tajmilt tameqqrant ad tt-rreɣ kra n win i d-ittekkin di leqdic-agi. Ad ncekker akk les autorités-nneɣ, ad ncekker les différentes associations n taddart n Tizi Umalu, bla ma ttuɣ arrac, ahat wigi tefka-yasen tegnit i wakken ass-agi ad leɛben, ad ilin dagi. Ur ntettu ara arrac imuḍan msakit yellan di sbiṭarat, nettmenni-yasen ccfa s lɛejlan. Ad nini tanemmirt-nwen encore une autre fois. Tanemmirt-nwen. Azul fell-awen, taddart-nneɣ Tizi Umalu. Ncallah wagi d amkan i iferḥen akk llufanat. Ṣaḥit. Asya yid-wen ar Tizi Umalu, ansuf yis-wen. Mamaj yis-wen. Azul fell-awen ar taddart-nneɣ, azul fell-awen ar lmanaj, atan leɛben warrac. Azul fell-awen ar taddart-nneɣ Tizi Umalu. Xedmen ayen yelhan imi bnan lmanaj-agi i warrac bac ad lhun. Azul fell-awen ar taddart n Tizi Umalu, xdiɣ nexdem dagi lmanaj i warrac-agi i wakken ad ferḥen. Azul. Ça va? Ça va? Ur ken-yuɣ wara? Wala. Lḥemdullah. Lḥemdullah. Bon, azul fell-awen. Mreḥba yes-wen, mreḥba i BRTV ar taddart Tizi Umalu. Ad s-nini inebgawen d-iruḥen ar taddart Tizi Umalu, mreḥba yes-sen yakk. C'est à l'occasion de la journée de l'enfance. Tella l'ouverture du manège-agi di Tizi Umalu, i yettwaxedmen grâce à un bénévole, i mu nerr tajmilt, Belqasem At Qawect. Tajmilt tameqqrant, netta yessawḍen iɛawen taddart. Tanemmirt merra wigad d-yettɛawanen dagi taddart. Ça fait un plaisir, ça fait un plaisir. Un plaisir énorme, ma wayeḍ annect-agi, l'innocence, ferḥen, zhan. Ncallah, mkul seggas, ncallah, chaque seggas, ad sɛeddayen, ad isɛeddi fell-asen d lferḥ, d zzhu. Nekni en tant qu'APC, ayen nexdem, malgré que ur nɛawen ara aṭas deg winna di lmanaj-agi, ur d-nɛawen ara aṭas. C'est grâce à Belqasem, grâce au comité de village, ncallah, bien sûr. Ad sen-nerr tajmilt merra, tajmilt-nsen tameqqrant, tanemmirt i taddart Tizi Umalu i d aɣ-d-iɛerḍen. Tanemmirt i lɣaci n Tizi Umalu i ixedmen annect-agi, ama d la bibliothèque, ama d le manège, ama d lǧameɛ, ama d ayen yakk yettwaxdamen dagi i taddart Tizi Umalu. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt tameqqrant. Azul fell-awen. Tazwara, mreḥba yes-wen, lɛeslama-nwen ar taddart n Tizi Umalu. Tura lmanaj-agi, ad ncekker lmuḥsinin i d-ifkan akal. Ad ncekker igad ibedden akk dagi xedmen. Lmuḥsinin, ama igad d-iɛawen, ama s lebɛed, ama s lqerb. Lḥemdullah, nessaweḍ, atan ass-agi nessaweḍ lebɣi-nneɣ. Atan lḥemdullah, l'objectif d waki, arrac ad ferḥen, ad leɛben akk. Ad ncekker akk ama les membres de comité n taddart, ama les associations, ama d lɣaci. Bedden akk am yiwen wergaz. U mebɣir ma ttuɣ, ad nessiweḍ sslam i yiɣriben-nneɣ, ɣas beɛden. Ad s-neqqar taddart, atna tleḥḥu ɣer zdat. Ad s-nini, ncallah, am ass-a ad d-tuɣalem. Ncallah, ad ikkes akk Rebbi lehlak akini. Wiyaḍ nutni, mi ara s-nessiwel i yiɣriben-nneɣ, ttarran tiɣri. Ad s-nini, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. U yeɛṭikum ṣṣeḥḥa i kunwi. U ncallah, d lferḥ ara idumen. U yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Donc, ad s-nini une bonne fête i warrac du monde entier. Donc, ad s-nini azul, ɛeslama-nwen i BRTV, imi i d-terzam akka ɣur-neɣ. Donc, les enfants, c'est l'avenir, et l'avenir, c'est pour les enfants. Donc, on doit les accompagner. Ilaq ad nelḥu yid-sen. Ad nelḥu yid-sen akken ad d-awin abrid-nni icebḥen, igerrzen, ncallah. Bon, di tazwara, ad wen-d-iniɣ lɛeslama-nwen s BRTV. Ad cekkreɣ aṭas, aṭas, ama d imezdaɣ n taddart-nneɣ, ama d igad aɣ-d-iɛawnen. Surtout les associations, lḥemdulillah, ad neḥmed Rebbi, ad t-neckeṛ s lijan-agi, s warrac-agi ferḥen akkagi, ulac lferḥ yecban am wass-agi. U yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. أولا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والله اليوم، والله الحمد لله، فرح، الله يبارك، ما شاء الله، الحمد لله. وكل من ساهم من بعيد وقريب وساعدنا في هذا المشروع، الحمد لله. فرح أولادنا في الدنيا، إن شاء الله ربي سبحانه وتعالى يفرحهم في الآخرة، وإن شاء الله ربي سبحانه وتعالى يدوم الأفراح. Bon, ad wen-d-nini azul fell-awen, lɛeslama-nwen ar taddart-agi n Tizi Umalu. C'est vraiment, nxeddem ccɣel-agi grâce au comité de village, l'association culturelle Talwit Tizi Umalu. On a profité la journée mondiale de l'enfance, 1er juin, pour inaugurer le manège-agi, Allah ibarek, la tettwalim akka, pour inaugurer aussi la bibliothèque et le monument de village n Tizi Umalu. Ad wen-d-nini aussi lɛeslama-nwen i BRTV, akk d widak d-yusan akk yid-wen. C'est vraiment un honneur mi tellam akka yid-neɣ ass-agi-ni. Azul fell-awen encore une autre fois. Azul fell-awen merra, taddart n Tizi Umalu. C'est un honneur mi llin akka lmanaj-agi. Ncallah d wala d-yawin lehna. Ncallah ferḥen akk warrac-agi. Bonne fête pour les enfants. Lɛid-nsen. Uni tanemmirt-nwen. Mreḥba yes-wen ar taddart n Tizi Umalu. Fell-awen i BRTV, mreḥba yes-wen ar taddart n Tizi Umalu, ça fait plaisir mi s-nxedem lmanaj-agi i warrac, kra asmi llan meẓẓiyit ur existi akk lecɣal-agi. Allah, ça fait plaisir. Ṛebbi ḥerz arrac-agi, Ṛebbi ḥerz arrac-agi xedmen akka lminaj-agi. Ṛebbi sdum-iten, Ṛebbi efk-asen lexdami lɛali. Ṛebbi ḥareb fell-asen, efk-asen lexdami, ad yuɣzif lɛamur-nsen, ad ilin akk warrac n taddart merra, ad Ṛebbi ad ilin akk les jeunes n tura, ixeddmen akka lewqam, ama iberdan, ama dagi. Ṛebbi sdum-iten, ad ten-iɛin Ṛebbi, ad ten-iḥerz Ṛebbi, ad sen-ifk Ṛebbi lexdami lɛali, iger ad thennin, iger rebḥin. Ad d-ifk ccafuɛa, ccafuɛa i taddart merra. Ad yekkes ayen akka i d-iruḥen merra, ad t-yerr akka i lmeccaḍ-agi, ad iḥareb Ṛebbi ɣef taddart merra, ad iḥareb Ṛebbi ɣef warraw-nsen. D ayagi ad d-iniɣ, Ṛebbi ḥerz fell-as, Ṛebbi ḥareb fell-awen merra, akka tellam akk dagi. Win iferḥen ad iɛeggeḍ ad ineggez. Azul fell-awen. Ṣafi, ur k-yessawa ara. Alḥemdulillah. Ɛṭiɣ-awen ciṭuḥ fell-awen. Ɛṭiɣ-awen fell-awen. Ay, mecka, mi yuni cikula f la scène i d-iṣubb, inna-k iliɣ-am. Ǧǧiɣ-n igerdan nniḍen, uɣaleɣ-d ar ɣur-wen. Aziɣ ttesbiqaɣ i nekkini. Rnut-iyi ttesbiqaɣ i nekkini. Rnut ttesbiqaɣ i kunwi. Ay d lpisṭu, mi kunwi tseqqmem mliḥ, ha? Fkut-iyi ttesbiqa lɛali i nekkini. Twalaḍ amek i yi-ḥeqren neɣ wayeḍ ara? Ah, waya, waya. Ṣafa fell-awen. Waya, nekkini ken-id-iseḍsayen neɣ ken-id-ttaḍsa. Ṣafa kan fell-as. Maɛlic. Ah, nekkini ḥqawareɣ aṭas. Ah, nekkini yeɛcel, tmeɛducin, xemɛti kut ɛecci ken-yiwen. Teẓra akken kini. Ad ɣas ṣṣeḥ wakini, wakini yezmer i wuccen. D keččini, ttaṣer kan fell-as. Meɛna yerna, meɛna ẓriɣ nekkini ssneɣ ad cnuɣ. Tessneḍ ad tecnuḍ? Ssneɣ, ih. Ah, sɛeddi, ad waliɣ acu akka tcennuḍ. Ana senziɣ, ana senziɣ ay d-inin cnut. Ah, sɛeddi. Maca akkenni xaṭi. Ah, cnu, ah, cnu, ah, cnu. Ilaq ad rebḥen merra. Awal-a wami iruḥ leɛtab-is. Akken llan warrac n lakul, am uqcic am teqcict. Ncallah leqraya tameqqrant ad leḥḥun, ncallah. Leɛnaya Rebbi d lmalaykat. Aya tameɣra-agi, ncallah rebḥ akk fell-as, terbeḥ akk fell-as taddart, d ayen lɛali txedmem. Tawerdet, tawerdet, nekkini tawerdet, i icebḥen, i imelḥen, i yettaǧǧa tara teqqar. Yasmin d leɛmer, swiɣ aman d lɛinṣer, wi yeẓran iḥemmel-iyi, wi leǧnan iẓẓay-iyi, nekk medden ssawalen-iyi tawerdet, la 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 la. Leqdic yella-d igerrez. Ad as-nini i warrac tameɣra taseɛdit. Bonne fête, la journée de l'enfance. Ad as-nini yakk i imezdaɣ n taddart, yeɛṭihum ṣṣeḥḥa i wayen s-id-ɛawnen. Tɛedda akken iwata lḥal. Arrac ferḥen, lɛibad meqqren ferḥen. U nessaram ad nettɛawad akkagini kul seggas, kul ma ad d-yas le 1er juin, ɣas ma yella tɛedda s 4 ayyam, qqaren-ak ma yella lxir ur ifut. U ad as-nini i widak akk yesɛeddan ikayaden, nessaram-asen rrbeḥ akken ma llan, ama d cinquième, ama d le BEM, ama d lbak i d-iteddun, ncallah. U d aya, u yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, acku s BRTV d-yersen ɣer taddart n Tizi Umalu. Tanemmirt-nwen. Tameɣra taseɛdit i taddart, lmanaj ifan rrbeḥ, d lulufanat merra i yettekkin, i yettekki ayla. Azul, donc ass-agi nesfugel tameɣra igerdan, tameɣra tagraɣlant igerdan, d ayen igerrzen di Tizi Umalu. Tizi Umalu d taddart-iw, ça fait plaisir, lliɣ gar warraw n tmurt-iw, c'est à l'âge de 18 ans i nebda nqeddec akka, nxeddem l'association Talwit, ad nqeddec, arrac-agi wellah ferḥen mliḥ s warrazen i sen-nefka, d tameɣra-nsen. Ayen i yi-ɛeǧben mliḥ, c'est l'aire de jeu i nexdem ass-agi, nesfetḥ-it, ḥeḍren ama d wigad imḍebbren n l'APW, ama n l'APC, la daïra d winna et tout. Nesfetḥ l'aire de jeu-agi, d lḥaǧa lɛali i warrac. L'aire de jeu financée par d arraw n taddart d winna et tout, akked les bienfaiteurs, yakk la bibliothèque daɣen i d-yettwaxedmen i teqcicin, d ayen yelhan, d akellef s usedwel, yeɛni wagi d ayen yelhan i nexdem ama ɣef usedwel, ɣef leqraya n warrac, wa ɣ-iwefeq Rebbi ɣer lxir, ncallah. Xemsa imara akka, imara ttraǧut-k. Aza cnu. Xewwet-as kan, oh, oh. Inwet-as kan, kunwi kečč d amakar. Ya lemxaṭer ma oh, ya, ya. Aya lemxaṭer, ata, ata. Mačči oh, oh, ya. Amek ihi? Nekkini ḥaca nekkini. Aja, awa, ya. Ass-n ad ḥesbeɣ 1 u 5 u 7 u 6 u 5 u 5. Aja, ḥseb-iyi. Ḥseb-iyi ziɣ. Yiwen, sin, tlata, rebɛa, setta u 5 u 6 u 3 u 4 u 5. Acḥal yesɛa iḍudan dagi, acḥal? Acḥal yesɛa deg yiwen ufus? Xemmas-d kan akka. Xemmas-d kan akka d wayeḍ. Ok, tḥesbeɣ. Waḥed, zuǧ, tnin, tlata, rebɛa, rebɛa i yesɛa. Xemsa. Aǧu ḥseb. Ḥseb. Yiwen, sin, tlata, setta, amek wa yesɛa sebɛa? La, la, la. Ad tḥesbem kunwi yid-neɣ? Sbiqaɣ iman-nwen tura. Ad ɛawen-iten-id, ḥseb yid-sen. S zzux i tḥesbeḍ ɛni? Tura nwali ma ḥercen, ya. Tura nwali. Yak. Ad wen-d-iniɣ waḥed, ad txedmem akk akka. Tnin, akka, tlata, ad tseqqem. Yak. Waḥed, tnin, tlata. Azul akk fell-awen, ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant i taddart Tizi Umalu i d-iheggan leqdic d amerkanti, ilmend deg wass agraɣlan n weqcic. Imi heggan-d leqdic d ayen izaden. Wa s-cekkreɣ daɣen Farid Rabia, s yisem-is d amezdaɣ n taddart-agi, netta i d aɣ-d-iɛerḍen ar dagi. Tanemmirt-nwen, mazal lxir ar zdat, ncallah. Tanemmirt. Ilmend n wass agraɣlan igerdan, ad d-nini i yigerdan, ṣaḥa lɛid-nwen, bonne fête. Nekkni s les clowns, aql-aɣ dagini i wakken ad ken-nessefreḥ. D kenwi i nesɛa ṣṣeḥ di ddunit, kenwi i lmalaykat n lqaɛa, win ken-yesɛan deg uxxam, yesɛa lferḥ, yesɛa lxir, u toujours ḥemmleɣ-ken, u ad qqimeɣ ḥemmleɣ-ken. U yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nwen. Tarusi-k ad ak-tt-mleɣ di taddart ideflawen, sellem-iyi ɣef tiwwura. Allah, Allah, d warraw imaziɣen, ayetma. Ɛlaya tazdayt ɛlay yekkat sennig leḥwari. Sslam siweḍ-as i yemma, in-as lḥebs yegguni, in-as lekmet yezzenzi. Allah, Allah, ma tru fell-as neɣ fell-i, ayetma. Allah ibarek fell-am a Ṭawes. Tebɣam ad d-uɣaleɣ tikkelt nniḍen? Tebɣam ad d-qqleɣ? Lumeɛna aql-iken-id ɣef. Aywa, lumeɛna aql-iken-id ɣef tḥercem. Anwa i sɛeddin dagi cinquième année? Ad t-id-tawim neɣ ala? Ad t-id-tawim? Sûr ad t-id-tawim? Ncallah ad t-id-tawim. Ma wiyiḍ, ncallah ad fasin i merra, ncallah ad ḥercen i merra, ad tuɣalem akk d irgazen d tilawin, akka? Amek-iyi-d i merra, akka? Ḥemmleɣ-ken i merra.